Añára doccán bura ruzu no saiyum, ekkán bála ruzu saiyum. Ekkán bála ruzu zudi saáidde zudi ódde óile, añára kamiyab hásil gorí faijjum. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, añára jonab Mastor Nobi Hósan sáre koumolla ze mehénnottún gorér, argúa koumottú zudi e Nobi Hósan sáror nam zudi argúa lidar zudi uçíto. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 30 tarík, 12 mac, 2024. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre ar kessú Arkanor hálator babote hotá hoiyúm buli hoiyóre ailám onorár muúntun. Hás gorí giyói de háilla Arkanor mazé zennúa Mog furikká asé, terrorist, tará de asé ekkán giyói de háilla statement niyalaiyé, zennán niki ítara ULA odden AA, tará dinúa miliyóre ekkán statement bari goijjé. Yíanor mazé ki hoiyé dé, bec ar hom añár murubbi ókkol, añár báiyain ókkol beci se zano dé óibo. Toóu aññí kessú hotá hoiyúm dé, tará Arkan guñça tará dohólor mazé ógiyé goi ehón. Mog terrorist asé dé iínor átor mazé. Tóile yá hítara Bormár hókumotoré kiyólla dhahádde? Ítara sóuan háttán sottó diyéri zenán habos niyalaiyé yíanor mazé. Hétara Bormár hókumotoré dhahár, ó yala, añárálloi bogái, añárálloi boóire hotá báñ. 14wán thoónottún Bormár hókumotoré milithériré añára dáfai ar tinnán thoón asé. E tinnán thoón iínoré ki larái gorí luwa foribóu, náki añáráre cúcundone ende ende de félaiba? Héen hoiyóre e Mog furikká iínor torfóttun abas tuillé. Tóile yíanor juab aijjó milithérir torfóttun no dé, óite fare milithéri eddúre de félaibolla razi ówa foribóu. Kiyólla héen hoilé mor báiyain, e ze tinnán thoón aijjó milithérir átor mazé táigiyé goi, Mog terrorist iíne loi félai no fare dé híinor mazé beci beci dec ókkolor embasi ókkol asé, sipuwari ókkol, malfottor ókkol, ítarar beci sipuwari asé dé yíanolla buli tará iínor mazé larái no goittó sar. Zodi ke larái gorédde óile e Bormár hókumot beci hóñthi zaibou goi, kiyólla oinno decór malfottor ókkol asé dé yíanolla. Tóile mor báiyain, ehón dahá zadde Arkan Mogor dohólor mazé ógiyé goi dé fúañti fúañti añárar kessú Ruáingga beci kúci óiye. Keén kúci óiye héen hoilé, mani tará Arkan tará faiyé fán óiye héndilla óiye riya. Arkan ehón tará faiyé fán ógiyé goi, zettór mazé e Mog furikká iíne Arkanoré loi faijjé héen hoiyé mottón. Tará bosrani ebbón no dórer, kúci óiye dé tali maredde. Hóde añárar Arkan Armi hóde dec azad gorí félaiyé. Zenne niki thaifindi bar kulet beródde asó, eçé hodún asé, ar kessú Arkanor bútottu tabbe ókkole yó hotá yían hoór. Kiyólla hotá yían hoór héen hoilé, statement yíanor mazé de asé, endilla gorí yó hoiyé dé asé dé. Añára Arkanor mazé hókumot goijjúm, zedún dhai asé, zedún koum ókkol asé beggún loiyóre fúañ fúañ hók di añára Arkanor mazé hókumot bóu goráiyum, ar hókumot bóu goráibolla duniyattú ezazot maiggé, ar Bormáttu yó ezazot yían magedde riya, mani tui eçé ar dicak gorí no faribi, añára yala hókumot goríyum, tui tinnán thoón asé dé híinottú nizamor sáte neli zale zagói, noóle híinoré mariyum. Zodi ke eddúror mazé no doódde óile, etará dóñk lagade dhairek razdanor mazé zaiyódde maribóu héen hoódde. Eén óile beci hóraf, zobordos gorí taráre úñciyar gorí diyé. Tóile mor báiyain, ehón aiyí, añárar uggúa tonzim, añárattú sairgúa tonzim asé dé, híntu uggúa tonzime ekkán 26 tarikór din VDP lamaiyé. Añára fottí VDP onorár muúntun fúna hísabe zendilla ARSA torfóttu VDP lamailé, añára fottí Ruáingga zon foti foti fúni. Baade ze honó tonzimottú niyalailé añárattún onoráre fúnaito mone hoó, hondilla hotá hoiyé dé yían onoráre zanaibólla. Óite fare beci sábba ende fúinno dé óibo. Toóu aññí onoráre ekkána fúnai. ARA zennó hoó, Nobi Hósan sáror gurúp. E Nobi Hósan sáror gurúfottún uggúa óite fare, e uggúa milithéri óite fare, e uggúa komandar. Endilla óibo, ekzon manúic tíyaiyóre, ó doriyar mazé diya asé ódduwa, e diyar zaga híyanor mazé tíyai ekkán VDP gorí diyé. Hotágun fúne de hotá, beggúnottú fúna foribó de héndilla ekkán hotá. Kiyólla héen hoilé, yián de asé fura koumoré dawot diyé de hotá, ar ítarar gorá zendilla óibo goi, huágan beci fit. Fura koumoré dawot diyé, onorá ekkána gorí fúni só. Fore zaiyóre aññí kissú hotá hoiyúm, oinno lain asé. Aijjó Bangladecór mazé gereftar gorá no home. Giyé de háilla ezzon gereftar gorí mari félaiyé. Aijja ezzon gereftar goijjé de aññí onoráre deháiyum. Manúic ar hodún zulum gorér bidiyó di yián onoráre bidiyó deháiyum. Age onorá bidiyó yián ekkána gorí saá félo. Aññí cúru gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorár hañsé ekkán bidiyó loi házir óiyi. Allah Rabbul Alamine kessú zodi toufik zodi de dóile kessú onorár hañsé hotá hoiyúm. Añárar jonab Amir Muhtaram Mastor Nobi Husenor student. Añárar jonab Mastor Ayub sáb. Añárar jonab Mastor Nobi Husen sárolla añár torfóttu házar házar salam ar dilottú dua. Ar añárar amir Mastor Nobi Husen sáre nizor Arkanolla ki mehénnot gorér. Ó mor Rohingya báiyain ól, añárar zibá komandar Mastor Ayub sábolla dilottú dua ar salam. Ar bout bibinno dóronor komandar ókkol asé, tarár nam dóra no zar, tarálla házar házar salam, tarálla ar dua. Hás gorí añárar zedún Rohingya maa bóinain ókkol, baf báiyain ókkol, zuan bái boindi ókkol, onorálla házar házar salam ar dilottú dua. Añárar Rohingya zadottún sairgúa guruf asé. Uggúa ARO guruf, uggúa Halikinor guruf, ar uggúa RSO guruf, ar uggúa Islam Mahator guruf. Sairgúa Rohingya koumottú uiththé de guruf. Onorá zedún pablik ókkol asó, 1942 foijjonto añára onorá beci dukkót accílam. Ze koume 2012 mazé zalem sorkar loi mukabel goríbolla lorí loidde dol óiye de hodún Rohingya zat. Aijja Rohingya zat hínottún fottí zontu ki nái, ek inci nái de tolla zalem sorkare zulum goríyore Barma, Bangladecór zobinot añárar ki gorí félaiye? Refuji banai di félaiye. Refuji boinní de boinní, zare zongolor bútore góliyoré, baf bálluk zindigi gorédde bútore, baf bálluke zindigi gorédde zaga mazé zai, añcthu aitté telfalor bútore góliyoré, aijja añárattú zindigi guzara forer. Ó mor Rohingya zat ól, onoráttu gar thóri giyé goi, onoráttu gar nuçér néki? Ezzone fisali ezzon dóriyoré onorá kiyólla boi táikko? Ezzone fisali ezzon onorá no foriyó. Foijjó de tolla aijja Arkan dinottú dine fuke zargói. Arkanoré hára félaiyi. Onorá gairot tuló. Ó mor Rohingya zuan bái bondú ókkol, aijja kiyólla sai táikko onorá, ar sai no táikko. Onorá Arkan zodi loito mone hoódde zodi ódde óile, Allar diya jan loiyóre, Allar diya mal loiyóre, Arkanor rastar mazé Allaré razi goríbar niyote góló goi. Kiyamotor maçor mazé, Allar dorbaror mazé, Arkanor zominor mazé zedún gura masum ókkol cóhid óiye, maa bóinain cóhid óiye, ulamaye keram ókkol cóhid óiye, murubbi ókkol cóhid óiye, kiyamotor maçor mazé itará añára onoráre kiyamotor maçor mazé házir goríbou. Inor sombonde házir gorídde zodi ódde óile añára ki zuab diyum? Zuab loibou de kiyamotor maçor mazé Allah Rabbul Alamine, ó mor ummot ókkol, edún mainc cóhid óiye ki ókkole, cóhid óiye de inolla tuáñra ki ham goijjó? Héen zodi hoódde zodi ódde óile añára ki goijjum? Zuab keéngorí diyum? Ó mor Rohingya báiyain ókkol, ar zetará bidec ókkol asó, Saudi Arob ókkol asó, tará añárar fisali foijjé. RSO gurufe dahati gorér, Nobi Husen gurufe ki gorér, Alekine ki gorér, Islam Mahase ki gorér, tará iín hoibó de. Tará zodi decólla zodi than tákito, aijja Arkanor zominor mazé siri façi goilto goi. Taráttu zeto decólla than nái, tará hoçé giyói? Bidecór mazé isi rumor bútore tákiyóre saf saf hái, saf saf hotá hoór. Azan aái fore fañçar de. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, kulle muslimin ikhwa hoódde no bazi ól. Añára beggún musolman bái bái hoódde no né. Ek zagar manúic, ek decór manúic. Ruáingga zat, kolma foijjé musolman. Añára doccán burai duna zaiyum, ekkán bála duna zaiyum. Ekkán bála duna zudi saáidde zudi ódde óile, añára kamiyab hásil gorí faijjum. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, añára janab Mastor Nobi Hósen sáre koumor ze mehénnottún gorér, areggúa koumottú zudi e Nobi Hósen sáror nam zudi areggúa lidar zudi uçíto, aijja Arkanoré bukot loiyóre añára ki gorí faittám? Cók ayaci gorí faittám. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, onorá zudi azadi zudi sódde zudi ódde óile decólla ham gorá foribó. Ar añára Ruáingga zatin azadi laikká, decór laikká no. Azadi kile goríba? Dec zudi no táke zudi ódde óile. Dec zudi táke de zudi ódde óile, amirgiri háribo, mouloigiri háribo, mastorgiri háribo, dhaktorgiri háribo, beggún háribo de. Iín zudi dec zudi no táke de zudi ódde óile azadi kile goríba? Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, onorá buzí aiyó, aijja 2017 foijjonto, aijja guñça 2024, 12 mac, aijja 26 tarík. Aijja guzori giyé goi, dinottú din aijja kafere añárar Arkan dec loi féler, Arkan hárai félaiyum, Arkan acá goille noóibo. Arkan acá zudi goródde zudi ódde óile, Allar diya jan loiyóre, Allar diya mal loiyóre, Arkanot góliyoré, Arkanolla mehénnot gorá foribó. Ó mor dustó baba ókkol, ó mor dustó ókkol, ó mor fuañijja ókkol, Allah subhanahu wa taalaye añárattún ki no laibo? Átiyar no lagibo. Onorá aiyóre dhebar cíko goi. Dhebar zudi cíko zudi ódde óile, onorá nafot za farebar fuáñre fuáñre Allah Robbul Alamine mizaral toiyar gorí dibo, niukilar onorár átot foóñsai dibo. Allattú honó befar no, Allattú honó una no. Allah kun fayakun hoité Allah goríba diba Allah. Añárattú ekin zudi foida goitté mone hoódde zudi ódde óile, Arkanor zominot tai mehénnot gorá foribó. Aijja añárattú ekin fitna ódde kiyólla, aijja hora taijjotolla. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, onorá ki goró goi? Ekinor sáte aiyóre Arkanor modde ham goró goi. Aró mor báiyain ókkole bout kessú hoóde, hoóde tará ki goré de, beggún surol. Onorá gommún góliyoré ai, hóraf funoré gom bano goi. Hóraf funoré ai, gom banaiyóre ham goró goi. Aijja añárattún Arkanor mazé hodún gura gura masum bacca ókkol loiyóre decólla ham gorá forer. Añára beelomdar manúic, elomdar ókkol aiyóre ham goró goi. Añárattú zettó elom nái, añára rasta no dekír, onorá añára rasta dehái do goi. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, aijjó goi tuáñra toiyar óiyoré, aijjó goi. E cómot no faiba, cómot hárai félaiba. Cómot zudi hárai félai de zudi ódde óile, cúzuk Allah barbar di no tákibo. Allah cómot ekbar de de, cúzuk ekbar gorí de de. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, e guruf, ó guruf añárattú saá no forer, guruf beggún miliyóre ham gorá foredde. Onorá zudi buzí faijjó zudi. Ji, ji, mor báiyain, beca beci cúkuriya, onorá de fúinno. Age fúnileyó, ehón abbar fúinno de yíanolla cúkuriya goijjí. Baade mor báiyain, itarár ham gorá zendilla óibo goi, hoó hondilla fit, alhamdulillah, beggúne dua goró, Allaye zodi ke taráre hédayet di tákile kiyá. Añárar RSO, ARA, Islami Mahaz, ARSA, añárar sairgúa tonzim. Etará 25 tarikor mazé zennúa miting goijjé, híya baade RSO torfóttu VDP lamaiyé, ARA torfóttu lamaiyé, Islami Mahazor torfóttu no lama diriya. Tóile yián ekkán añára Ruáinggalla beci kúci lage de hotá. Ebá ibáye hoiyé diyé de sairó tonzimor nam dóri hoiyé, añára ki gorédde híyan héen koi, mani tará forók gorí no hoó, hár cúkuriya gorí. Te Allaye tarár huá motafek kobul gorí louk. Ar fura Ruáinggare tará dabot diyé, zo, ham goró goi. Tará zeçé táibo tók, diya tók, tará Ruáinggar bútottu átiyar dóijje de hodún mujahed. Incáallah, ek din añárar hamor mazé tará aibó. Zendilla hótunottu futók héen goríre añárar hotár mazé ekkán bozon hoó, héndilla añárattú yó ek din taráre lagibó de thaim asé. ARSA tók, RSO tók, ze honikkattún hámaka endilla kessú manúic zodi ki hátiyar dóri tákile, iínoré hámaka ek din házot lagibó. Tóile ebbá ebar hotáttu buzá zaiyedde, añárar mastor Nobi Hósen sár beci mehénnot gorér koumolla. Hár hékka no zai, beca beci cúkuriya. Onoráre fúnai, onorá hondilla buzí faijjó yían añáre komen gorí zanai faribá. Tóile ehón aiyí Bangladecór muhájer kemor mazé giyói de háilla yó ekzonor bídiyo deháiye aññí. Uggúa manúic buzí dóngor manúic. Kem tinor hoilé fálla dóri loi zai. 8 lak tiañ magi tiañ di no fare, no fare motton cíli zafadi mari félaiye. Yala aijja ar uggúa. Age aññí onoráre dhákutu bídibi di só. Ibá de asé, bídibi ekka añdár hísabe héddur sáf gorí dahá no zar falla. Aññí saiyódde ebbe añdár ók, toóu tuáñra só, manúicoré añárar decór mazé hodún kurbainna goru zogorébar agottú súri darai, doóñ darai, héndilla añárar baf ókkolé añárar egana gucíye dekkí, duaror mazé ín eritóu. Ó it fori aái mottó noó, duñri doóñ súri loi zagói faribán. Yá yó exactly héndilla. Manúicoré bañdí uñút gorí félai, goru félai fán gorí, ar théng sairó bañdí félaiyé, galar mazé ek moto náfa diyé, cítantu uñún aijjé, súri doóñ híin aijjé. Aññí onoráre yá bídibi híanor babote ekkán kilif ó fúnai félai. 10-20 sekend namalla yá, uggúa murubbi hoói aiccé, hon zagat mazé goijjé de yían, onorá ekkána gorí kilif fán ekkána fúno, báiyain. E Ruáingar ocántir hotá hotó fúnaiyum onoráre. Fúni só age ekkána gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ei bái, gui sual gori aiccí, Abdus Salam. Ei bái, ibá óilde kemp 12-r. Toi ibá de asé Tennaf giyé, Tennaf mari kidnap gorí félaiye de. Toi goto hailla kidnap gorí. Toi ibá óilde toi no háñccurotar gozon diya. Toi ibár nam óilde Sadek, bafor nam óilde Rocid Ahmod. Toi bái, eri ma baf tariye Tennaf giyé. Toi ere ki haze giyé, toi ere toi gunda sandar atot fori giyé. Tar baste rim mari bái. Ei onora buzi faijjó buli aca gorí. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, mor bái, onora buzi faijjó né, bái, buzi faijjó buli aca gorí, kiyé, alhamdulillah, buzi faijjí. Bái, wa Mondur duinor háñccurotar gozon diyar. Bái, uar nam Sadek, nam foriso, bafor nam odde hoilé. Tóile kemottu manúic bar gorí nililé, endilla gorí dóri féler, endilla gorí zulum goré de bazi ól, inor babote onoráre kessú hobolla hoi dahái de no. Mute inolla dua goró, ze tará gorér Allah taráre hedayet gorouk héngori dua goró, hedayet nai héngori hálak gorouk hoi dua goró, endilla kessú manúcor hálot onorá ocánti gola di diri báiyain. Fottí din endilla manúic asé, zulum gorát. Manúic dóri loi zar, tiañ guna aile, tiañ no táile mari féler. Gura gura fuaindor hotá no fúner diri, gura gura fuain otometik dóri dóri loi zargói. Hás gorí inore hondilla gorí rasta híbare bon gorí bade mor murubbi ókkol, mor elomdar báiyain ókkol, onora sinta báfona gorí eri só. Rasta híbare hámaka bon gorá foribó. Noóile koum sáf fura félaibo. Acá gorí de onora hotá inore edduror mazé buzí faijjó. Ehón abar añí cúrur mazé aiyí. Cúrur mazé onoráre hoilam de Arkan azad gorí félaiye Moge, Moge elan gorér Arkan Mogor gosá dibolla buli hoi. Tóile Arkan ki Moge loi félaiye héen hoi, añárar mujahid ókkol edún asé de, sairgúa tonzim ettefak óiye de, ine olsibo de niki? No, añárar gínor larái ya cúru óibo de, añí murubbi ókkolore, añár báiyain ókkol zetará añár bidiyó bidiyó sór, onoráre hoóidde, onorár dilor mazé aibó de, yáde Moge kobza gorí félaiye Arkan, Moge de ela habosona gorí loi félaibo. E tinnán toónor mazé zennín, e tinnán toónor mazé militari kanun asé, híinore duñra de félaibo, ya insáf gorí, insáfor mazé. Tará no zarán gorí larái goríbo deri, Moge de larái goijjé héen gorí de militari dáiboi. Tóile ya ki tará loi félaiye héen hoi ki, añárar rasta Arkan giyói de niki? No. Añárar larái ya cúru. Yián añárálla ekkán beci kúcir news héen hoó, kúcir hóbor héen hoó. Kiyá? Añáráttu yar age boóut bói laga foittó, tará dinúa báiyor dóil, zinúa bouddó dórmo manoiya, eggúa Mog, eggúa Bormá, tará diníthai miliré añáráre 1942 ottún aijja 2024 foijjonto añáráre zulúm gorí gorí aiyé dé tará dinúa mili. Yala añára ek dhaáre mari loi faijjum bodola. Aró íba héttor pawari dhái noó. Eggúa Mog, Mog furikká zulúm goróiya, Mog terrorist íba. Híbare añárattún mariyóre añárar bodola loite, añárar hók loite kessú thaim bec dine nolagibó saiyó. Añára gín mozbut ówa loi, añára Ruáingar mujahéd ókkol ettefak ówar thaim loi, e Bangladec, e Bormar Arkanoré Mogé sira gorí luwa loi beci ekku fúañti óiye. Añárar báiyain ó ettefak óiye dahá zar, zendilla ARA r torfóttun ó bidiyó lamaiyé daháilam. RSO r torfóttu yó lamaiyé, Islami Mahasi yó hoiyé, ARSA r torfóttu yó hoiyé. Tóile añárar sairó bái zodi ki, sairó guruf zodi ki uggúa óiyore Arkanor mazé ham gorí faredde óile, añárattún Mogoré dafaite kúb bec deri no laibó. E hotá iín giyó de hailla ARSA r torfóttu Twitter account or mazé yó leikké de asé. Toi tará barbar hotá uán odda fúañti hoó, añára mariyúm de háñsa Mogoré, tarár fúañti hátta dhorar mazé furi masé moribó. Zendilla Mogor tabbe goródda asó, Mogoré muhábbot goródda asó, Mogoré sofut goródda asó, fúañti taráre fici felaibó. Zenin tali maror, Arkan, añárar Arkan Armiye Arkanoré hári loi felaiyé de deikkó né? Ei estáme leikké wa, ya Bormattún taráre habsana gorí dafala foribó. Tará bóle Saudi Arabottu Arkanot zaibó yala. Zenin Saudi Arabor mazé Mog bagi sofudar ókkol asé, inore hoiddé riya. Hétara bóle yala Arkanot zaibói. Étarar baf ókkole, tarár mar zamai ókkole, tarár boinor zamai ókkole, báiyain de tarár Arkan loi felaiyé to, yala yala bóle Arkanot zaibói. Arkan tarár Moge loi fela bazi de, Arkan Armiye loi fela bazi de, talla. Kúci, kúci zahir gorédde. Ya cúru añára Ruáingar mara. Ruáingaye ya maribó de, Ruáingar munafek ókkol, tuáñra saái táko muthé. Ruáingar mujahéd ókkole ya maribó de, ya cúru. Ar taráre rasta dibar nái. Alhamdulillah, héndilla añárar Arkan Rohingya Salvation Armiye maredde asé, aijjó marer, muúmikká mara zari rakíbo. Incáallah, onora decór baár kúle ar decór bútore zedún añár Rohingya bái boin murubbi ókkol añár bidiyó fúnodde asó, onorare beci gorí aros gorá zar, añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armylla dua goríba, dilottú dua goríba. Añár hotáre eddúror mazé fúrai dir. Añár bidiyó sóiya ar fúnoiya onora beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.